In nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introitum. Laudare Deum. Deum contificatur virtutem meam. Iudicami, Deus, et discerne causam meam, egente non sanctam ab omni iniquitoso eroe meo. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare, Deum, me praesistis coartistis in caelo, non fugiu nihil. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, semel erexerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et tabernacula tua. Et intruunt post altare, Dea, Deum contificatur virtutem meam. Confiteor voti vinciter a Deus, Deus meus, et partis animae meae quare conturberas me. Spero in Deo, quondam modo confitebor illi salutare, fructus mihi, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introitum. Laudare Deum. Deum contificatur virtutem meam. Salvatorem nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteri potenti beatae Mariae, semper Virgini, Patris Michael Archangelo, Ioae Christus, Sancto Apostolo Petro et Paulo, nunc sancta omnes sanctas, quae peccavi nimis quaestionem et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, Ioae Christum, sanctos apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis quaestionem et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tibi omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Deus, tu confessus vivificavis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Statuit Deus Dominus testamentum pacis, et principem fecit eum sitilis sacerdotii lintas in aeternum. Memento Domino David et omnes mansuetudine eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Statuit Dominus testamentum pacis, et principem fecit eum ut sitilis sacerdotii lintas in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filius unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui nos annua sanctorum martyrum tuorum Ianuarii et sociorum eius solemnitate laetificas, concede propitius, ut quorum gaudemus meritis, ascendamur exemplis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, et inventus est iussus et in tempore iracundiae factus est reconciliatio. Non est inventus similis illi qui conservavit legem eggessi. Id iure orando fecit illum Dominus crescere plebem suam, benedictionem omnium gentium dedit illi, et testamentum suum confirmavit super caput eius. Agnovit illum benedictionibus suis, conservavit illi misericordiam suam, et invilit gratiam coram oculis Domini. Magnificavit illum in conspectu regum, et dedit illi coronam gloriae. Statuit illi testamentum aeternum, et dedit illi sacerdotium magnum, et beatificavit illum in gloria. Funge in sacerdotio et habere laudem in nomine ipsius, et offerre illi incensum dignum in odorem suavitatis. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo. Non est inventus similis illi qui conservaret legem eggessi. Alleluia, alleluia. Tu es sacerdos in aeternum, secundum ordo Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam hanc: Homo peregre proficiens vocavit servos suos et tradidit illis bona sua. Et uni dedit 5 talenta, alio autem 2, alii vero 1, unicuique secundum propriam virtutem, et profectus est statim. Habeat autem qui 5 talenta ceperat, et operatus est in eis, et lucratus est alia 5. Similiter et qui 2 acceperat, lucratus est alia 2. Qui autem 1 acceperat, habeens fodit in terram, et abscondit pecuniam domini sui. Et post multum vero temporis venit dominus servorum illorum, et posuit rationem cum eis. Et accedens qui 5 talenta acceperat, obtulit alia 5 talenta, dicens: Domine, 5 talenta te dedisti mihi, ecce alia 5 superlucratus sum. Ait illi dominus eius: Iuge serve bone et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Accessit autem et qui 2 talenta acceperat, et ait: Domine, 2 talenta te dedisti mihi, ecce alia 2 lucratus sum. Ait illi dominus eius: Euge serve bone et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Oremus. Inveni David servum meum, et oleo sancto meo unxi eum. Manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum comfortabit eum. Orate, fratres. Sit illa, Domine, sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, et utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Verum et iustum est et commune salutari nos tibi semper gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli adorant omnes nationes et tremant potestates caeli, cumque virtutes et beata Seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut admittior deducamus, subjunc confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutáribus moniti et divina institutione formati nodicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nobiscum dignus. Domine nobiscum dignus. Domine nobiscum dignus. Confideor in Omnipotenti, beatae Mariae semper Reginae, beato Michaeli Archangelo, beata Honor Christi, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccavit, meis creationis devoto opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare per mea Domini nostrum. Misereatur Deus, et nostris peccatis diversis purgatoriis. Amen. Indulgentiam absolutionem, remissionem peccatorum et privat vobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui trahit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut interes sub tectum meum, sed tantum dì verba et sanabitur mea. Domine, non sum dignus ut interes sub tectum meum, sed tantum dì verba et sanabitur mea. Domine, non sum dignus ut interes sub tectum meum, sed tantum dì verba et sanabitur mea. Fidelis Deus et bontas quam constituit Domino super familiam suam, ut et illis in tempore laetitiae mensulam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Haec nos communio, Domine, purget a crimine, et incedentibus sanctis martyribus tuis Januario et Sorcis eius caelestis mediae facet esse consortes. Per nos mihi qui sufficiuntur te convivium identitatis per sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Introitus Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum. Hoc et discipuli apud eum omnia sunt haec pascentes, pacta est, pacta est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebra non comprehenderunt. Fuit omnis et Deo gubernatur omnes vivium testimonium, testimonium peribile, ut illuminet omnes qui vivent per eum. Non erat illa lux, sed testimonium peribile, ut illuminet. Illa lux veniet ad eum, et omnem hominum ventem in mundum, in mundo erat, et mundus per ipsum factus est, mundus non cognovit. In propria veniet, et a suis non receperunt, quodvotim receperunt eum, potestas Filii fieri. His qui gratiam eius credent, quibus Deus dat potestatem fidelis Deo nati sint. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti Patris, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hac exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, quorum nostrum merefimus populum reclamantem propitiis juspicere, et intercedentem gloriosa immaculata Virgine Dei Genitrix Maria, cum beatibus Iosephus, Pontius Pilatus, Apostolibus tuis Petro et Paulo et sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate et gradationibus sanctae basilae credibilis refundimus, misericordes et nos exaudi pro Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti Michaeli, defende imperium contra quisquam insidiam diabolum. Imperator ille Deus, supplices deprecamur, tuque, princeps caelestis, Satanas conspectus malignos, qui perditionem animarum perdantur in mundo, divina virtute nefandi reprehende. Amen. Gloriosa Beatissima. Miserere nobis. Gloriosa Beatissima. Miserere nobis. Gloriosa Beatissima. Miserere nobis.